Bankada Fretilin preokupa estudante sira ne'ebé abandonadu tanba la iha profesores, no tuir kalendáriu nasionál sei realiza ezame primeiru períodu iha fulan Abríl ne'e. Tersa-feira ne'e, liuhusi deklarasaun polítika, bankada Fretilin kontinua kestiona problema edukasaun, liuliu ba profesores kontratadu sira ne'ebé nonu governu hapara. Kauza husi hapara profesores sira-ne'e halo estudante sira sai vítima no abandonadu tanba la iha profesores atu hanorin sira, enkuantu ezame primeiru períodu besik daudaun ona. Nune'e bankada Fretilin nota no konsidera Ministra Edukasaun inkapasidade no nakonu ho polítika, la sériu rezolve problema profesores kontratadu sira ne'ebé mak daudaun ne'e sai polémika. Deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, esklarese problema profesores rezolve ona iha semana hirak liubá, liuhusi audiénsia entre profesór kontratadu, Komisaun Funsaun Públika, no mós Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun G. Tanba ne'e bankada Fretilin labele halo deklarasaun ho vingansa polítika. Problema da educação é o problema do Estado. Não é o problema do Gabriel e nem seja de António. Hoje na declaração disse o governo, através do Ministério da Educação, da Ministério da Educação, Ministra Dulce, Secretário de Estado, doutor Domingos Lopes Lemos, os dois aplicaram a vingança. Eu não entendi sobre esta, como chama? Esta questão. É, não é? Esta tentação. Mas só posso, quero dizer assim, quando falamos sobre vingança, senhora declarante parece acompanhou a presença dos nossos ex-professores contratados, quando eles marcaram a presença e aqui fizemos audiência juntamente com a senhora presidente do Parlamento Nacional. Enkuantu deputadu Patrocínio Fernandes reforsa, Ministra Edukasaun, Komisaun Funsaun Públika ho Komisaun G Parlamentu Nasionál iha ona desizaun hodi rezolve problema ne'e, maibé bankada Fretilin kontinua toka beibeik ritmu ida-ne'e hodi sai razaun ba polítika. Que a comissão já fez uma audiência com a Comissão Função Pública e, como deputado, quero saber o que se passa de audiência entre a comissão e Comissão G e a Comissão Função Pública sobre este assunto, porque a senhora presidente também já prometeu que dentro de um mês a comissão deve apresentar algumas respostas ao presidente do Parlamento, para depois vamos ver o que podemos solucionar este problema. Colegas deputados da bancada Fretilin, considero a sua preocupação, mas peço mais uma vez para não vamos instrumentalizar assuntos de educação para o objetivo política. Porque Ministériu Edukasaun hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika halo teste ba bolsa kandidatu ho totál ema na'in 13.021. Maibé realidade ema ne'ebé aplika vaga ne'e hamutuk 1.500, iha diferensa entre bolsa no vaga. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.